Горӕты фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Зилахар» цӕуы горӕт Сочийы уагъдцӕуӕг фестивальмӕ. Уымӕй размӕ уыдон цалдӕр хатты систы ӕхсӕнадӕмон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Ацӕмӕз куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ сты курдиатджын ӕмӕ ӕнувыдӕй кусынц сӕ профессионалон рӕзтыл. Фестивальтӕ ӕмӕ конкурсы хайад райсын та сын ахъаз кӕны сӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадыл баууӕндынӕн. На данный момент коллектив СОШ номер один едет на фестиваль в город Сочи «Море талантов». Почему именно «Море талантов»? Потому что недавно мы вернулись из города Ростов победителями. Фестиваль там назывался «В плену у Терпсихоры». Организатором выступила такая организация, как «Будущее детям». Мы там выиграли. И на данный момент в город Сочи собираются победители, потому что было проведено аналогичные фестивали в других городах России и даже зарубежья, который несет сейчас международный характер фестиваля. Да? И, значит, Южная Осетия, приняв там участие, выиграла. И также другие коллективы, их было немало, также выиграли. И теперь те, которые взяли первые места, встречаются в городе Сочи. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фестивалы хайад райсдзысты 150 коллективы бӕрц Уӕрӕсе алы рӕттӕй, кӕд сӕ фӕуӕлахиз сты уымӕй размӕ уагъдцӕуӕг конкурсты. Зилахар конкурсы сӕххӕст кӕндзӕн ӕртӕ кафты. Сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕныны тыххӕй репетицитӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылбон дӕр. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ ансамблы архайы 45 сывӕллоны, кӕцытӕ сты фарастӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, коллектив нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кусдзӕн йӕ аивадон цӕттӕдзинадыл, уымӕн та сын хорз ахъаз кӕны ансамблы сӕйраг балетмейстер Коцты Сергейы архайд. Везем 37 детей в город Сочи по приглашению в числе победителей, которых оказались и мы. И сейчас у нас три танца, которые мы заново повезем. Мы их доделывали много, мы структурировали их еще лучше, ввели новых людей для того, чтобы новые дети еще могли что-то увидеть. Да? Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Зилахар»-ӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы аивадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕм фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой уӕлахизимӕ. Базарты Стелла, Газаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон.